হ্যালো, আলো মিংলা বাকমিয়া। আমি কিভাবে আপ জানাই চু জুলাই বারে আচ্ছা দিনে বিয়লে মাস হই ন চ রিফুরে স দম রে আর নিং এ মাং এর উডে বন চ তি থারে চ রি ফাউন এ পেতে বি চ তি থারে ছে লে ফি রিও পেয়া তো চে মারে চ দি দিনে পে দাম এ দিকা চাও ইয়া রো চ ফাউন ই বন দি চ দম রে ডিজাইন সই রে খামা তং নে ফাউন ই আ চ গু সি টাই মে যা ফি দলো পিও ফাউন এ রাই লে সি এ বন ওকে আলো ফাউন এ রাই সি রে খামা মা সইন চ মে সি ও ব্লু পিন লো ইয়া লে সোয়া ကျွန်တော်ပြင်လို့ရမယ်နည်းလမ်းလေးတွေကိုကျွန်တော်တည်တလောင်းမြှောက်ပြီးတော့ကျင်ပါတယ်။ Okay တော့ကျွန်တော်ဒီဇိုင်းဆွဲတဲ့အခါမှာဆိုအထူးသဖြင့် design design နဲ့ဆွဲတဲ့အခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော် error တွေရှိရပါတော့ကျွန်တော်အထူးသဖြင့် wave form နေပါတော့။ wave form တွေတုံးတဲ့အခါမှာဆိုရင်သူတို့ရဲ့ speed တွေပုံနေရာမျိုးတွေကျွန်တော်ဒီမှာသူတို့ရဲ့ဒီ color fill ရဲ့နေရာမှာလူနေဟာမျိုးတွေဒါမျိုးရှိရပါတော့။ Okay ဒီလိုမျိုးရှိတဲ့အခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော်မသိခင်ဟာဆိုရင် customer ကို design ဆွဲပြတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ form လေးကိုကြိုက်ပေမဲ့ဒီလိုမျိုး error တွေပါနေရတယ်ပါတော့။ဒီတဲ့ပြင် W09 နဲ့ W90 နဲ့ W33 လမ်းမှာ iPhone တွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ error လေးတွေပါတတ်တယ်ဗောနော်အခြားဖောင်းတွေလည်းရှိရဗောနော် Okay အဲ့တော့ဒီနေ့ view လေးမှာကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးကိုမြှောက်ပြီးတော့ကျင်ပါတယ် Okay အဲ့တော့ message နဲ့စိတ်ဝင်စားရဆိုရင်တော့ TV လေးကိုဆောင်းအောင်ကြည့်ပြီးဟောကျော်ဘက်ကအကြံပြုလိုပါတယ်โอเคအဲ့တော့ကျွန်တော်ပရမဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီ found error လေးကိုအရင်ပြောပြသွားခြင်းနဲ့ဘာတော့ဥပမာအနေနဲ့ဒီ found ရဲ့မှာ wave found ရဲ့မှာ W0 ကနေပြီးတော့ W70 90ကျော်ဒီမှာ error iPhone ရဲ့မှာဆိုရင်ကျွန်တော်စကလုံးတွေကမမှန်မိဘူးဘာတော့โอเคကျွန်တော်ရကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော်မင်္ဂလာပါမှာဒီမှာတွေ့ရပါတော့မင်္ဂလာမှာဒီ found ကတော့ကျွန်တော် W38 ဘာတော့โอเค iPhone မှာဆိုရင်ကျွန်တော် make sure ဒီမှာ speed တွေပေါ်နေရပါတော့ဥပမာအနေနဲ့ကျွန်တော်နောက်ကိုကျွန်တော်ဖွင့်အောင်လေးထားလိုက်မယ်ဘာတော့ထားတဲ့အခါမှာဆိုရင် make sure ဒီမှာမင်္ဂလာပါလာရဲ့အဆက်နေရာမှာကြော်ဒီမှာ blend ဖြစ်နေရပါတော့ဒီမှာ color ကိုကြော် color fill မလုပ်ဘူးပေါ့နော် okay အဲ့လိုပဲနောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာပေါ့နော်ဒီမှာညာ color ဒါကစားမလားစားမလားဆိုတဲ့နေရာမှာစားဆိုတဲ့နေရာမှာကြော်ဒီမှာ color မဖြည့်ဘူးပေါ့နော် okay ဒီမှာလာဆိုတဲ့နေရာမှာအဲဒီချမှာကြော် color မဖြည့်ဘူးပေါ့နော် okay default ဆိုရင်ဘလောက်ဆိုရင်ကြော် W11 ပေါ့နော်ဖောင်တိုင်းမှာ error ရှိရပါတော့ဖောင်တိုင်းမှာ error ရှိတယ် okay အဲ့လို error မျိုးကြုံလာတဲ့ခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော်မသိခင်ရဆိုရင်ဒီလိုမျိုးကြီးနဲ့ customer ကို design ဆွဲပြီးတော့ print လုပ်ပြီးတာရှိရပါတော့အပြင်မှာ design ကိုနားလဲတဲ့သူကဒီ pin နဲ့အောင်ထွက်တဲ့ခါမှာဒီ click ဒီ font ကိုမပြောင်းတတ်ဘူးလားဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်လည်းအခြားဒီ designer ကြီးဆွဲထားတယ်ဒါမျိုးတွေ့ရပါတော့ဒီ font ကိုပြင်ပေးမထားဘူးပေါ့နော် okay အဲ့တော့ machine နဲ့ကိုက design ဆွဲတော့မယ်ဆိုရင်လည်းဒါတွေကိုပြင်ပေးဖို့လိုအပ်တယ်ပြင်ဖို့နည်းလမ်းတွေသိဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်လည်းမသိခင်တော့ကျွန်တော်ဘာတောင်းလဲလူပိနေပြီးတောင်းတာပေါ့နော်ဒါကိုကျွန်တော် restore လုပ်ပြီးတော့ဒီစာကိုကျွန်တော် restore လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်လူပိနေနဲ့ကျွန်တော် dress နဲ့ color ဖြည့်တာပေါ့နော်ဒီတက်မှာကျွန်တော် color ဖြည့်လိုက်တာပေါ့နော် okay ဒါကတော့လူပိနေလောက်တာပေါ့နော်ဒါကတော့ကျွန်တော်ဒီ photoshop designer ဖြစ်ပြီဆိုရင်တော့ဒီနည်းလည်းသိရမယ်ပေါ့နော် okay နောက်တစ်ခုကျ mix လုပ်တစ်ခုလောက်အောင်မှာဆိုရင်ဒီနည်းလုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်မူရင်း font ကိုကျွန်တော်ပြန်ပြင်လို့မရတော့ဘူးပေါ့နော် okay font လည်းပြင်လို့ရမယ်ကျွန်တော်ဒီစာနဲ့ error နဲ့ဆင်ပြေးသွားမယ်နည်းလမ်းအရောမိစီလို့ဒါကိုကျွန်တော်ကစာပေးလိုက်ပါတော့ကစာပေးပြီးပြေးပြီးတော့မိစီဒီနားမှာ switch channel ရဲ့နေရာကို click ချထောက်ပြီးတော့ order ကိုနှိပ်လိုက်ပါတော့ order ကိုထိထားပြီးတော့ဒီဘက်ကိုတွေ့ရမှာဆိုရင်ဒီဘက်က left right arrow လေးကိုပေါ့ right arrow လေးတွေ့လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီ count error ပြေးသွားလိုက်မယ်ပါတော့ okay ဒီမှာကစားမလားဆိုပြီးဆိုတဲ့နေရာမှာလဲကျွန်တော်ဒီဘက်က arrow လေးကိုထိလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီ count error ပြေးသွားလိုက်မယ်ပါတော့ okay အဲ့လိုပဲနောက်တစ်ခုအနေနဲ့မင်္ဂလာပါဆိုလဲကျွန်တော်အတက်နေရာမှာ error ဖြစ်နေရပါတော့အဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်ကျော် order ကိုဖိပြီးတော့တစ်ချက်ကလေးနဲ့လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီ error ပြီးသွားလိုက်မှာပေါ့နော် okay ဒါကတော့ mini phone ဝင်ဖောင်းနေမှာဖြစ်နိုင်တယ်ကျော် error လေးတွေကိုဖြေရှင်းတဲ့အခါမှာဘယ်လိုဖြေရှင်းရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်အရင်ပြောပြပြီးသားပါပေါ့နော် okay နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ mini phone နေတွေကိုသုံးပြတဲ့နေရာမှာကျော် socket ကလေးတွေရှိရပေါ့နော်အဲ socket ကလေးတွေကိုကျွန်တော်ပြောပြပြီးသားမယ်ပေါ့နော်အဲဟော design ဆွဲတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒါတွေတိထားဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော် okay အဲဥပမာအနေနဲ့ mini ဒီစလုံးနဲ့ဒီစလုံးတစ်လုံးရဲ့စပေးကြားကိုဒီအကြားကိုစပေးလေးတွေချခြင်းနဲ့ဥပမာအနေနဲ့ကျော် English font တွေမှာဆိုရင်ကျော် design နဲ့အလှဆင်နေနောက်ပြီးတော့ကျော်ဒီမြန်မာ Benign site တွေမှာလည်းဒီအလှလုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီကြားထဲမှာစပေးလေးတွေချပြီးတော့ကျော်ဒီဘက်ကစပေးဘာအနေနဲ့ဆိုရင်လုံးဝအဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်သူရဲ့စပေးကြားအမြင်မှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် okay စပေးဘာလည်းနှိပ်ဆရာမလိုဘူးလုံးဝလည်းဒီစလုံးတစ်လုံးနဲ့လုံးစပေးတွေလည်းညီသွားအောင်ဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲဆိုရင်ရမိတ်ဆွေတို့ဒါကိုဆက်လက်ပေးပြီးတော့ဒီဘက်ကcharacter tab ဒီ paragraph tab ဆိုပြီးတော့တုံးလို့ရတယ်အဲ့နေရာမှာဆိုရင်ကျော်ဒီမှာ va ဆိုတာရှိရပါတော့အဲ့ဒါဒီ character space ပါတော့အဲ့နေရာမှာကျွန်တော်200ထားလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျော်ဒီတစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးကြား space က200ဖြစ်သွားပြီပါတော့ကဲလို့မှ mixer စလုံးတွေကပြုခြင်းနေဆိုတော့ဒီဘက်ကနေ minus ကိုဆော့ပါတော့
Okay, đã rồi sẽ bị giảm vào nó. Okay, alo alo, số cái này đó chỉ này, số nó miss you đâu. Sau select habi order phí, nào bây giờ sẽ gọi là phí nào vào nó. Phí bây giờ miss you đâu. Chơi chỉ này, số hiện chỉ biết cả. Right, alo liền nữa, chơi như này, số nó là alo liền này vào nó. Okay, đã rồi cái đó sẽ bị trả lại vào nó. Okay, nào cứ đi theo mà cho đi line space gì vào nó. Line space gì là cứ số miss you sao cho nó cho nhà đây cả mà số hiện cho chỉ sao đi à, để chốt sao, để chốt phone này số hiện. Cú cái này là miss you vào nó, đúng không? Cú cái này là miss you đấy. Okay, bữa này cho nó W02 là của ai gì lại này vào nó. W02 là đi mà cho sẽ bị trả lại đấy, đi mà auto cho nó lại mấy. Tại mà default này số hiện đi default nó đây bây giờ mà kẹp vô vào nó. Chú bảo này xuống đi tôi cái cái đó suy ra nó cái này và nó làm xuống cho customer sao phải để cảm ơn xem mà điều của nó ok alo xem mà biết cảm ơn xuống đi với cả đi ta đi u tông bio mới xíu rồi mà sẽ đi đi xíu bio ở đâu tông bio đi lái xe gì ở tông bio dài và nó ai lái xe gì mà cho mấy xíu cho xe cái này mà xuống thì nó khui lái xe gì à chế ta và nó đã đâu qua mà như người này bán này dài cả và nó ok bố bạn này mấy xíu số cái này tôi cho nên xuống mấy xíu order of video down arrow arrow này mới sửa cái đó thì line giá tuyệt biểu trả lời giá này bọn nó ok đã rồi cái start speech trả lời bọn nó ok là ông bà này nói cụ này cho English sau này mà tông như thế này rồi đó ông bà này mới sửa được fast to second rồi đó mà mỗi salon này thì tự chủ phao này số nhân cho buổi bài mà bao bọn nó thì em phải phao số là buổi mà bài mà bao bọn nó mấy sửa phao chạy để đảm bảo được salon này được đẹp thu nhẹ ở đây bạn này số đi bây giờ đào tiếp cục phim video mới xong đi mà phụ đi bài theo video tiếng nói dài này bọn nó video idea đi bài này có thể mà bài cũng suy này đi theo mà idea đi lâu lâu dài này bọn nó ok đi mà và đi second first two bài số hiện cho đi mà sửa bài second two đi mà subscribe two đại đông video dài này bọn nó ok đi mà đông video dài mới xong đại đi theo video này bọn nó ok đã rồi chỉ phao đông video này mà đi theo đi này nhà bọn nó được chưa mới xong cuối video phao này của bạn thứ sáu là cao hơn số anh cứ xây dựng giống như vậy này bọn nó hôm qua này cho đi suy ra bọn nó đã suy cho nó biến thành bọn nó cái suy ra cho nó cho biến thành bọn nó ok đó cho tôi cái mũi pháo á cho đi mà bọn nó W09 tôi cái pháo sẽ đánh đi luôn bọn này bọn nó ok alo pháo sẽ đánh mà số anh mới suy ra tôi cái hardly bọn nó hardly u lên cho nên cái con chuyện này bây giờ đi về cả attack liu lên nên cái con chuyện này số anh cho vừa con nhà lên số cho nó bây giờ bị đau này bọn nó ok đó đào cho biểu mẫu đây cho qua bản thứ đông bị em mà bị rồi đó đó rồi cái tài chính phiền này bọn nó bản thứ số cho bản lên trong này mà về đông bị rồi bọn nó ok đó ở đâu cho đi sau bản lên trong phiền biểu này bọn nó chẳng mà bị rồi đi sau lại cái thấy này bọn nó lại cái này bị rồi mà create web page số gì bọn nó ở đâu này lại bọn này bị rồi đi cái đó cho đi mà hai lại mấy hai lại cái mà xuống cho đi mà thì bản lên trong này bỏ lại bọn nó ở đâu bỏ lại xuống cho bản thứ gì lại bọn nó bạn thu về bây giờ qua đi mà giao như nào phải để đấy anh nhà liệu giờ chế à con thu bây giờ chế thao này mà bọn nó con thu đi bây giờ chế thao này mấy bây giờ đi xa liệu qua về thì lúc bây giờ lấy số bây giờ con thu đi bây giờ xem lại mấy bây giờ đại liệu lấy cho con thu đi bây giờ con lô chín này con lô chín này nhà ô giao xem lại mấy bọn nó đi nhà mà xem là mấy cái bạn thu skill cao một loại để bọn nó cho nó lấy bạn thu skill làm một con bọn nó rồi mấy cái bạn thu là cao này mấy số nhà xa liệu cứ xin chạy là xin nhà này bọn nó bạn thu là công an đi làm mấy số đi mà lô đô cú soi này mấy số công an lô lô dài bọn nó cái bạn thu liên này cú xây dựng biên lai dùng này bọn nó ok đã về cho nó thay lại mày bọn nó ok đó số dài ok là số đi nào mà đặt cái biên này nó cú hà đô liên mày bọn nó hà đô liên biên một biên đại đấy cho đi đặt liệu cho cô thôi đi phi biểu đi chơi thay lại mày thay biểu đại liệu cô lô chân này là đi phi biểu soi lại bọn nó cái phi biểu soi lại về mà lô ở đây này ai cho nó à máy này này để chơi thì biểu show lại mình vào nó ok đi nào đấy cho mình lựa cú số nhé cho đi nào mà số này mình lựa cú số nhé cho show lại mình vào nó show biểu cho nó ở đây thì biểu cô lô trên này là bay là thì cú show lại vào nó cái đa số này đi nào số này cho show này vào show này phía đây cho nó show lại mình vào nó ở đây đấy ở đây thì bây giờ mình sử dụng cô lô chân là sơ lại mà nó thì nó sẽ lấy cho đi mà mấy cái bộ này ở đâu cho chơi trả lại cái đó rồi đi bán đưa sẽ kia lại có mà bây giờ cô ấy nhìn lên đây xì à mày bảo nó đi cả giờ đây là phải chín lên nên sai này bảo nó
qua sẽ cái em nhìn xem mà cho xem đi à, nó cho nó lâu gì sẽ game xí vào cho nó mấy xí đồ tiền ông lu nhà với bia à, nó rồi lại cũng mà design của bọn ta bao đồ lấy đàn này à, bố nhé. Ok thì lâu ok đó cho đi đi lâu rồi nhé, cho cô sẽ chạy à cô sẽ đánh giá về tao bị rồi nó cho đi bác cho đi mà tại sao lại xuống AOU bị họ à ý của nó ở đây tôi sẽ cái ấy ai đâu ý bị họ cho đại alo cho sẽ lấy lại mẹ sẽ lấy lại bị họ cho đi ba lần cho nếu cho sẽ lấy xem bị à mình nói ai right lên họ bị họ cho mấy cái mấy sẽ lấy xem sẽ lấy lại mẹ thì nó mà phê ra mà chỉ có thể thao của đôi để mà nó ok alo thế nào bị đau rồi nó cho lia đi theo mà cho đau ở dòng phim mà nó lia thì cũng không mấy số điều gì anh bị họ khâu lia thì lâu cũng thôi xem anh làm mình sẽ khâu lia mà nó có biết cho cả là phim mà nó cả là phim đấy không mà rồi mình sẽ so cái đi theo đôi để mình sẽ bỏ hết đi bỏ program cả là mình sẽ phim trên này rồi cho order best way này mà nó order daily số này ra mà nó order daily số này cho ra đấy ok đó là ok background cả là phim trên này rồi nó cũng thôi best way mà nó ok à rồi cho đi mà dòng phim là liệu là mình sẽ đi đại lộ thế này mà nó đã rồi đi mà phong này cũng sẽ chắc là đi rồi đi phải cả phải đi vài thế bây giờ mình sẽ đóng video ra mà nó ok cú bia bạc cái trao nhà rồi đi cú suy đoán suy đi salon kia này trao nhà rồi cho xe xem đi view ấy đưa cái reference đưa cái reference view ở mấy cái bia bạc gì phía bên cho bia cái đi cha đi phao đi bên nào rồi cho nó cái video nhá cho nó áp vào này mấy cái bia bạc đó nó ok rồi đi view liền mấy cái đấy chú xem lâu trên mà đấy designer đi ăn nè producer designer đi ăn nè đã đi mấy cái mà phía bên này đi theo vào luôn đi rồi nó ok à xong rồi chúng ta đi nè video của chúng ta đi làm bây giờ lại làm mấy mấy sự đấy chú xem xong nó chúng ta YouTube channel của subscribe lâu bây giờ cho cái này video của mấy sự đó lấy làm luôn nhà bạn các bạn alo chị chú chú để mà các bạn.